Já, ég ætla sem sagt aðeins að sýna ykkur það sem ég hef verið að föndra í grunnskólanum í módul og þetta getið við öll, þetta er sem sagt þetta er opið sem að ég ætla að fara að sýna ykkur núna þetta námskeið hér. Það átti að vera það. Náttúrulega lítur þetta svona út hérna. Ok, það sem að ég var að hugsa um fyrst og fremst þegar ég var að hafa verið að föndra á e-mótur það er það að þetta líti svona skikkala út fyrir krakka. Ég er náttúrulega með 13, 14, 15 ára nemendur og þeir fælast svolítið ef þeir skilji ekki hlutina alveg strax. Þannig að ég hef verið að reyna að setja þetta upp á einhvern þann máta sem að hérna þau fælast ekki. Hugmyndin var svo að, og hún er nú fengin hér held ég úr þessu, frá þessari samkomi fyrra. Að setja kúrsana upp, þessi sem sagt, kurs er miðaður við nýju landafræðina sem að var gefin út núna og hlutarnir eru sem sagt bara hver kafli. Ég stilli sem sagt þegar ég set upp námskeiðið þá stilli ég það þannig að hérna í uppsetningunni hérna þá vel ég þema eða sem sagt efnisþætti og að sjá einn hluta einu. Það skiptir máli því leitinu til að þegar að nefnandinn kemur að þessum kafla þegar hann lokkar sig inn að þá getur hann skrolla niður og séð í hvert hann ætlar að fara. Ef hann ætlar síðan að skoða að hann er kominn í Norður-Ameríku þá hverfur allt hitt. Norður-Ameríka opnast og allt hitt sem hann þarf ekki að hugsa það hverfur. Þannig að þetta verður miklu einfaldara fyrir 14 ára krakka að hérna losa sig í gegnum þetta. Nú ég ætti kannski að segja líka hér hef ég verið að reyna að safna saman alls konar linkum og dóti sem ég nota svo bara aftur og aftur. Ég er að kenna sögu líka þannig að hér eru linkar sem ég hef sett inn. Lönd heimsins og íslensku frá Námsgagnastofnun, fræðslu við Veðurstofunnar, eitthvað frá BBC og Lemurinn og hitt og þetta sem ég hef hérna, eitthvað sem að helst bara inni hér um ritgerðasmíð og annars líkt, bara til þess að þetta sem sagt er mér til hagræðis, ég vísi í þetta jafnóðum og þá er þetta bara þarna og krakkarnir nota það. Síðan hef ég líka gert annað, þennan áfanga kenni ég, já ég eiginlega kenna hann ekki, ég er að reyna að hætta að vera kennari og í svo vel að krakkarnir sem sagt nota eru í tölvustofu, þau koma inn, logga sig inn og byrja að vinna og eftir svona hálftíma, 40 mínútur af 80 þá er mér farið að leiðast því að þau sitja bara á puða, innlagnir eru hér bara á YouTube þar sem að ég hef sem sagt lesið eitthvað inn og þarna vil ég að þannig að ég læt þetta opnast í sprettiglugga. Þetta er snepill og ég geri sem sagt þetta vídeómerki sem ég bara á bjó til, ég geri það link. Þannig að ég smella hann opnast sem hérna sprettigluggi og YouTube myndbandið byrjar að spilast. Svo er ég líka mjög lærur á hérna PDF-formati. Nú, verkefnin sem að krakkarnir vinna hef ég sett upp í svo kallaðum kennslustundum. Nú veit ekki hvort að það er eitthvað sem að myndi nýtast ykkur, en þær eru
Þið stoppið mig þegar ég er að segja eitthvað sem allir vita. Þessar kennslustundir eru þannig að þið farið svona skref að skrefi. Þið kláruðu eina spurningu, ef hún er rétt, þá með þið farið næstu. Og það er líka hægt að stilt þannig að ef þú getur 50% þá ferðu léttu leiðina, ef þú getur 100% þá ferðu þyngri leiðina. Það er hægt að búa til brautir alveg endalaust flóknar. Það virkar þannig að ég vil byrja á verkefninu og það er hérna einhverjar spurningar um Norður-Ameríku, um landafræði Norður-Ameríku. Þetta myndi vera Appalachíafjöll, er það ekki númer 1. Númer 2, Vesturfjallgarðarnir. Númer 3, Sléttuna miklu. 4 er hvað? Galataskjöldurinn. Var ekki 5 Labrador? 6. Það erum við góðið þessu. Og 7 Kaliforníska. Og hvað gerist? Ég sendi og þetta er rétt og þá get ég haldið áfram. Á næsta borð. Þetta er prófið verkefni. Þetta eru verkefni. Verkefni hún skipti í tvenn. Sem sagt, svona verkefni sem að fara yfir sig sjálf, sem að allir er að taka, sem sagt öll. Og ef við förum í þetta og búum bara til einhver svör sem ekki eru rétt, sendum þau, þá sjáum við að við komumst ekki lengra. Við þurfum að fá aðra tilraun. Þetta hefur reynst mjög vel fyrir og strákar eru rosalega hrifnir þessu. Þeir sitja við þetta og þá svörin strax, þetta er rétt og þetta virkar mjög vel við svona að koma inn einhverju þekkingaratriði. Síðan hef ég verið með annars konar verkefni. Þau þurfa sérst að skila inn að minnsta kosti tveimur af þessum fjórum valverkefnum og mjög oft er ég með verkefni sem bara eigin vali, þá með ég taka það sem þau vilja. Já, ég kannski segi frá því þetta hérna líka eru sleppar. Eins og þessi millikaflar hérna, á milli þetta eru sleppar og ég geri bara bítið link úr þessu hérna yfir í þetta til þess að þau opnist, til þess að þetta sé aðeins lítið betur út og virki aðeins gáð fyrir krakkana. Nú, hún Salvör stal nú af mér seninni hérna rétt áðan vegna þess að hér hef ég tiltölulega svona fasta skorður hvernig ég vil að krakkana skrifi og ég finnst að vera kennari þegar ég gerir þetta. Og hér eru sem sagt verkefnin sem ég er búinn að fá. Þessi nemandi er búinn að skila með verkefni. Og ég nota rúbrikkur til þess að fara yfir. Þannig get ég sem sagt inngangurinn. Það var ákveður hvað á að vera í honum, hvað á að vera í meginmálinu, niðurstöðunum, stafsetningu útlit. Og þegar þú búin að lesa yfir ritgerðina, þá ertu búin að fara yfir hana. Og þetta tekur þennan tíma. Er þetta komið til nefandans? Þá er þetta komið til nefandans og þá er þetta komið inn í einkunnabókina líka í Moodle. Ég nota einkunnabókina þannig að ég held utan um allt í kerfinu. Það er annað svona kerfi sem að ég hef svona einhverna gjafa kerfi sem að ég ætla að segja frá líka. Og það er hérna, þá þarf ég að fara í Suður-Ameríku. Og
Ég ætla að skrifa Suður-Ameríku manna eigin vali. Og þar er það sem er kallað marking guide á ensku, inn í kerfinu. Hvað kallar það? Mats, viðmiðið eitthvað svoleiðis. Og það er, það gefur eiginlega meiri möguleika heldur en hérna rúbrikunnar. Vegna þess að hérna getur þú sagt nákvæmlega fyrir hvað á að vera í innganginum. Segir það þér frá því sem að þú ætlar að skrifa spyrja spurningarnir sem þú ætlar að svara í verkefninu. Og þú getur gefið tölur. Þú slærir inn tölur hérna. Það var ekki alveg nógu gott en býsna gott. Og hérna getur þú líka sagt hvað vantaði. Hérna áttu sem sagt frequently used comments. Þannig að þú smellir bara hér inn og í kommentagluggann og þá kemur það hérna. Þannig að ef maður vill láta krakkana skrifa mikið og vera fljótur að gefa komment, þá er þetta mjög effektíf og góð leið. Hvað sagðið þú stendur fyrir það? Marking guide. Og fari inn á þetta á sama hátt og í rúbrikunnar. Það er eitt sem er kannski á að benda á. Og það er að nefnundur dagi einhverjuna leður og búin að fara yfir. Já. En hérna að hafa lent í físko og hefur þessu margi og þeirra tíma að fara yfir. Að þeir eru þá vallir að ringja og djöfra og þá og Jón er búinn að fá hana einhvern veginn valið mín og svo samveldið þannig að hann getur við gott að loka á það meðan ég verið að fara yfir og sína svo. Það er alveg að það er sérskilt, já, við erum kynsað. Þú getur alveg gett þetta í einhvern veginn? Já, þú getur stillt hvort að það er opið fyrir það eða ekki. Það er ábyggilega mjög sniðugt. Nú, einhvern bókina þekkið er það ekki. Þið þurfið kannski að Þið þurfum við kannski að loka augunum í smá stund. En svona lítur þetta út sem sagt þegar að nemandinn sér þetta. Þá hérna erum við próf sér hérna að koma þetta er skilduverkefni og þau pikka inn bara leiður við eru búin að gera þau og síðan getið blandað saman bæði sem sagt umsögnum og tugaskalanum, bókstafaskala ef það færi ef að hann kemst nú einhvern veginn á og hérna þessi skilduverkefnin raðað upp og valverkefnunum og síðan hef ég verið með æfingaverkefni og svona sem fyrir próf og hérna ef að þau skila ekki, þau eiga að skila tveimur valverkefnum að kannski fjórum í boði þá skila þau einu og þá þurfa þau bara að fá núll fyrir þess að þau skila ekki. Og svo get ég stillt vægið á þessu öllu saman hvert á að vega. Er það koma flókið svona mikið val sem er svona það spurði um svona? Þau eru býsna fljót að hérna átta sig að þessu og ég hef aldrei lent til dæmis í vandræðum, sko, þau eru mjög fljót átta sig að þessu. Svona stundum náttúrulega þeirra henda þeim að skilja þetta ekki, þá skilja þau ekki. En ég til dæmis heldur að aldrei lent í vandræðum með það að krakkar geti ekki, sé ekki með net heima, það verðist vera alveg allstaðar orðið og
og þetta hefur gengið bara ótrúlega vel. Þetta var það sem ég var búin að lofa að segja hérna. Þannig að... Norbert, þessi samræming á upptæningar, hún var að tala og tala að þetta sé eins, þetta allir kaplar sé eins, þar svo segja einhverjum eitthvað verkefni, þannig að finnst þér það að gefa góða raun, að hafa þetta allt rauninu eins, þannig að þið vita af hverju þeim ganga, hvað þið finna sem hvað þú þess að mælir nú með því. Ég mæli með því allavega fyrir sko mitt, fyrir mína nemendur, sko, að þeir hafi það. Og ég segi eins og þú sagði hana frá Keila, það er sem sagt, maður er náttúrulega alltaf að, það er alltaf eitthvað nýtt sem maður er að gera. Þannig að hérna svona lítur þetta út til dæmis það sem ég er að gera núna, þá er ég að fara í sögu eina, þá er ég með sem sagt bara, ekki með gátlistan þarna, heldur er ég með kronologíuna þarna og svo notuprófin sem var 24. mars. Ég læti að taka próf í þessu, öll próf. Það er viðmál sem við höfum áhuga og ég held að komi inn sko á næstu lastarskóla á Leifáttu og það er tappet, það sé að það er bara mappar efst fyrir hvernig námsþátt, þannig að það er, eins og hún segir, þannig að opna hvernig námsþátt bara fyrir sig og hann sést í raug efst og aldrei nema einn hópinn, eins og þú ert að gera. Það er mjög snistilegt, hreinlegt og gott viðmótið sem er svona viðmótið hægtir að setja inn. Já, ég held að það sé, það er í rauninni það sama og ég er bara að reyna, eins og segja, ég er að reyna að búa til það. Það þarf ekki að skróla neitt. Já. Ég held að það sé ekki opið. Það er bara efst uppi, bara nafnfæru, með heiti eða tímasetningu á námsþáttum og svo opnast þeir bara hver fyrir sig. Já. Nú, ég hef ekki notað, í þessu sem sagt spjall eða neinar umræður, ég hef notað víkikerfið í þessu og svo er einn fítus líka sem að ég hef ekki séð hérna sem að er kannski sniðugur. Ef ég finn hann þegar ég er að leita honum. Og það er þessi hérna, þetta er svo kallaður checklist og það er sem sagt, þetta er sjálfsmat fyrir nemendur. Það haka þeir við, ég kann að búti vörðskal og vissi að það sé finna aftur, sem er mjög mikilvægt þegar út að kenna í grunnskóla, að finna aftur það sem þú ert að vinna með. Og þá þarft þú að svara þessari spurningu bara fyrir þig, samlega, og ég kann að setja mynd. Og þetta á nú reyndar að koma græn lína henni í þetta sem gerir það ekki í þessu vafra. Mér sýnst þetta geta verið svolítið sniðut fyrir fólk, fyrir mínar. Þetta er einhver viðbót sem var sett inn fyrir mig. Sem heitir bara checklist. Checklist, já. Þetta er mjög sniður vegna þess að þá þingar þetta nemendan til þess að svara sjálfum sér, kann ég þetta? Og ef það er ekki meira þá er ég bara búinn. Ég þarf að kella þetta.